Roedd gyngerdd Cerdd yn Ymlaen 2013 sy'n dathlu diwedd taith gerdded hisfeirion a'r criw i gasglu arian i Ambulans Awyr Cymru. Bydd cyngerdd heno'n cael ei ddarlledu ar S4C. Gofynnwch chi droi eich ffonau symudol i ffwrdd yn ystod y cyngerdd. Gofynnwch chi hefyd i fod yn ymwybodol o safleoedd camerâu ac i beidio pwyso yn ei herbyn a hefyd bod yn ofalus o'r offer a'r gwyfrau. Diolch am eich cydweithrediad, eistedwch yn ôl, mwynhewch yr heilwen a'r wledd o berfformiadau. Tua 27 milltir y diwrnod y holl ffordd o Abertawe. Maen nhw hyd yn hyn wedi llwyddo i gasglu dros 100,000 buned. Ambulans Awyr Cymru. Diolch i bawb o hwnna chi sydd wedi cyfrannu a daliwch ati i wneud fel da ni'n gwybod mae o'n achos werth chweil. Fy mraint i rwan ydy cyflwyno'r cerflun craidd i chi, ond ambell un methu fod yma efo ni heno. Y meddyg teulu o Abergele, Dr Dylan Parry, heidi cymeradwyaeth i teimlo. A'r naturiaethwr a cyflwynydd teledu Iolo Williams hefyd. Ond mi gawn ni groesawu i ddechrau o Sian Meirion. Hefyd, rheolwr clinigol a gweithredol Ambulans Awyr Cymru, Jason Williams. Y Capten Grant Elgar, un o beilotiaid yr Ambulans Awyr o Abertawe. Y parameddyg o dîm Ambulans Awyr yn maes Awyr Caernarfon, Ian Thomas. Ac yn ôl ei gyfadderiad ei hun yn ffarmwr rhan amser. Y ymgynghorydd rheolaeth ar gerddau teithio hir profiadol Hilary Briggs. Vicky Gardner, merch o Gernyw yn wreiddiol sydd bellach yn byw yn y groes tu allan i Ddinbych. Terry. Alan Siôn, cyfarwyddwr Eisteddfod Genedlaethol i'r Gobaith Cymru. Y cyflwynydd radio a teledu ar Legend, Gerard Pennant. Robin McBride, y ffordd o'r cyflwyol tîm rygbi Genedlaethol Cymru.